Reka tubahe ikaze inshuti bavandimwe mukurikiye channel yacu Umubanji TV. Uyu ni wa mwanya rero mumenyereye tubageza update y'amakuru avugwa mu bice bitandukanye muri Republika ya Demokarasi ya Kongo. Reka tubanze tubasuhuze mwebwe mwese aho muherereye ku migabane y'isi, tunabaha mwaramutse abandi ni mwiriwe bitewe na buri mugabane w'isi muhereremo. Turi kuwa kabiri ku itariki 11 ukwezi n'ukwa kabiri umwaka wa 2023. Reka rero mbere yuko tubagezaho update mu buryo burambuye, twibutse wewe utarakanda subscribe kuri channel yacu Umubanji TV, waja handitse subscribe ugakandaho ugasharinga uyisangiza abandi link, mwalikinga mukaja muri comment mukatwandikira, iyo ni inkunga ikomeye muzaba muduteye. Reka rero tukugezeho ingingo z'ingenzi turi burambure muri aya makuru yacu. Amakuru yacu turaza kwibanda muri Burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo. Turahera muri Sud Kivu bidasanzwe, dukunze guhera muri Noro, ariko uyu munsi bidasanzwe turahera mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo ahavugwa amakuru menshi. Muri Fizi cyangwa se imisozi miremire za Minembwe, ku munsi w'ejo habereye imirwano ikomeye aho FARDC ivanze na Maimai bagabye ibitero ku baturage birwanaho. Turaja mu yandi makuru atandukanye aho vice guverineri akomeje gukora ubukangurambaga ku bwoko bw'ababembe, aho yari mu mujyi wa Baraka muri territoire ya Fizi. Turaza kugaruka ku magambo akomeye yagiye atangaza ahembera urwango. Muri Uvira bakajije umukwabo bashizeho amasaha ibinyabiziga bitagomba kurenza biri mu muhanda, bashizeho amabwiriza aremereye cyane ku bijanye n'umutekano bitewe n'ubwoba buri hariya. Mu mujyi wa Goma turaza kugaruka ku byo maire de la ville cyangwa se wowe kuza kwita meya ibyo yatangaje ku munsi w'ejo. Goma nuko umutekano watangiye kuza gahoro gahoro, aho abaturage batangiye gusubira mu buzabo cyangwa se gahunda imirimo ya buri munsi batangiye kuyikora ibigo nk'ibigo by'amashuri. Turaza rero kubabwira ku bijanye n'iby'urugamba uko byifashe aho mu bice bitandukanye bya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo hari kubera urugamba. Turaza kubabwira amakuru y'iby'urugamba mu buryo burambuye. Kinshasa hari abasirikare barimo general na colonel bakatiwe igihano kiremereye. Turaza kubabwira amwe mu mazina y'abakuru b'ingabo muri FARDC. Igihugu ca Chad naco kikaba cemeye gutanga ingabo nyinshi ngo zo gushigikira igisirikare ca leta ya Kongo mu kurwanya AFC M23. Naho andi makuru turaza kubabwira ku nkuru zatangajwe na perezida w'igihugu ca Afrika y'Epfo Bwana Cyril Ramaphosa. Turaza kubabwira ibyo atangaje, umugabo ukomeje kwerekana uburyarya bwinshi. Turaza kubabwira gahunda z'umugabo n'ibyo akomeje gutangaza. Reka tujye ku ntambara yabaye ku munsi w'ejo muri axe ya Karingi. Muri Karingi aho ni Murenge, ku munsi w'ejo ingabo za Kongo FARDC na Maimai biroze bishambuke bagabye ibitero mu muhana ya Karingi baturutse mu nzira zitatu. Inzira ya mbere baje baturukamo baciye mu nzira yitwa aho bita mu Bijumba ndetse no ku Gaturiro na za Mutunda. Abaturage baza Karingi basubije inyuma umwanzi arahunga. FARDC yahunze igeze za Mikenke igwa mu mutego wa ngabo z'u Burundi. Iyi ntambara nubwo baje baturuka inzira zitatu, FARDC nuko yakubiswe mu buryo bukomeye nyuma igahunga itumva itabona. FARDC yarahunze igeze za Mikenke, yaguye mu mutego w'ingabo z'u Burundi zihari, barasamo umumajoro wa FARDC n'amaeskoti agera muri 3 abasha kugwa aho ngaho. Andi makuru y'urugamba nuko uko urugamba rwagenze, hari umusirikare w'umukapiteni wa FARDC wari uyoboye urugamba yatawe muri yombi hamwe n'ibikoresho byiwe byose barabifata. Ikindi kandi nuko hanyazwe inka z'abanyamurenge,
zanyazwe hariya mu nkambi ya Mikenke zinyazwe na FARDC. Ikindi nuko abanyamurenge bari mu nkambi ya Mikenke nuko bahunze, ndetse n'ariya moko y'Abafurero n'Ababembe nabo barahunze berekeza inzira ya Gipupu. Ikindi kandi nuko hamaze kumenyekana ko hakomeretse inkomeri nyinshi za FARDC. Abapfuye nabo ngabo twabashe kumenya, ariko abakomeretse ni umubare mwinshi, umubare ugera mu bantu 10. Mu Mikenke urugamba ntago rwatinze muri Karingi, nuko bazamutse urugamba ruremereye rwabereye muri Karingi. Nyuma yaho FARDC na Maimai birose bishambuke babasubirisha inyuma. Bakimara kugera mu Karingi mu Mikenke nako babonye musada ba Maimai bavuye mu Gipupu, basanga batenga mu bitugu, niho urugamba rwaremereye, aho barwanye urugamba rukaba rwaragejeje hafi mu masamo ya za nijoro bagihanganye. Amakuru atugeraho nuko Maimai zarayo hafi mihana y'Ababembe ya Mikenke, barariye inkomeri zabo zari nyinshi ku buryo babuze n'uburyo bazihungana. Naho inka zigerageje guhunga zerekeza za Mikarati, n'inka z'abanyamurenge zarafashwe zifatwa n'ingabo za FARDC barazinyaga. Reka tujye muri Fizi, muri teritwari ya Fizi mu mujyi wa Baraka. Guverineri wungirije wa Sud Kivu no mu bwoko bw'Ababembe bamwita Jean-Jacques Elokano, ari mu mujyi wa Baraka mu rwego rwo gushishikariza abo mu bwoko bw'Ababembe ngo guhaguruka bakagwanira ubusugire bw'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nk'uko bitangazwa n'uwo guverineri mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru bagisumara gusoza iya nama yabereye mu mujyi wa Baraka. Jean-Jacques Elokano yavuze kuko abo mu bwoko bw'Ababembe cyangwa se urubyiruko rutuye muri Fizi na Baraka abashishikariza kuja mu ngabo za Kongo cyangwa se ngo bagahaguruka bakagwanira igihugu cyabo. Ibi rero yavuze kuko ngo bagomba kumanuka bakaja mu kigo bakoramo imyitozo ca Rubirizi hariya muri Plaine de la Ruzizi, bagahaguruka ngo bakaja kwitanga intare za Sarambwe, yewe ntatinyuka no kuvuga ngo kuko ngo ari u Rwanda. Ngo ibi rero ngo byabaye ngo ni nk'ibyo muri 1996 ndetse na 1998, kuko byatangajwe no vice guverineri Jean-Jacques Elokano. Yavuze kuko ngo aho bafite umwanzi ngo ni M23 ngo baze bamanuke baje kuyitanga. Ati abandi biga buremo kubiri bazamuke baje imurenge ngo kuko niho hari abanzi babo. Atanatinyutse yanabise kuko ari n'abanyarwanda, ntiyatinye kuvuga kuko abanyamurenge ngo ari abanyarwanda, ari abanyamahanga ngo binjiye cyangwa se bavogereye Kongo. Ati muhaguruke twigaburemo kubiri, bamwe baje kwitega M23, abandi bazamuke baje imurenge kugwanya abanyamurenge ngo ni abanyamahanga ni abanyarwanda nk'uko yabivuze. Rero akimara kubivuga birakekwa ko bagende kuri aya mabwiriza, bakaba babyutse ku munsi w'ejo hashize ku itariki 10, bakaba baragaje ibitero baciye mu nzira zitatu hariya muri za Karingi. Bakaba rero bakomeje gushira mu bikorwa uyu mugambi mubisha w'uyu vice guverineri Jean-Jacques Elokano. Reka rero tujye muri Bukavu. Ubwo ni bwinshi cyane muri Bukavu ku banyamurenge batuye hariya. Umwe mu bayobozi yagiye ku mbuga nkoranyambaga atangaza ko ngo hariho gahunda y'amoko atuye hariya ngo bahaguruke bagwanye abanyamurenge. Ati bazi ibice batuyemo, yanavuze n'ibice batuyemo nka Kazanguba, za Mumba, za Nyawera n'ahandi hatandukanye hariya mu mujyi wa Bukavu. Ati muhaguruke, ufite ishoka, ufite agafuni, ufite umupanga, ufite imbunda, muhaguruke tubice, bashaka kutwambura igihugu. Aho ni amagambo yatangajwe n'umwe mu bayobozi hariya muri Sud Kivu mu mujyi wa Bukavu. Reka rero tujye no muri Uvira. Nuko ubuyobozi bw'umujyi wa Uvira bashizeho amabwiriza adasanzwe ajanye n'ibinyabiziga byo mu muhanda. Batangaje ko ngo kubera umutekano muke ukomeje kubera hariya muri Sud Kivu byabateye ubwoba, bakaba batanze itegeko ko nta kinyabiziga yaba imodokari cyangwa se moto n'ibindi byose bigenda mu muhanda nta ikoresho cemerewe
kuzenguruka hariya muri uriya muhanda nyuma ya saa 12 z'umugoroba. Ati rero ibinyabiziga byose bigomba guhagarikwa nk'uko byatangajwe n'ubuyobozi bw'umujyi wa Uvira. Ariko bamwe mu bakurikirana ibintu n'ibindi cyangwa se abaturage batuye hariya baratangaza ko ubuyobozi bw'umujyi wa Uvira abayemo gukabya cyane. Ati intambara iracari kure ntiranagera hafi na za Kavumu. Ati birabaje bashiraho aya mabwiriza mu mujyi wa Bukavu ariho hegereye bataratanga iryo tegeko n'ahandi hose hegereye. Ati abantu ni amahoro, atari ko ntibyumvikana ukuntu iri tegeko baritanze hariya mu mujyi wa Uvira, bikaba rero ngo bizabangamiye benshi mu baturage batuye hariya, bakaba iyi nkuru batayakiriye neza, byababaje. Reka tuje muri Nord Kivu, umujyi wa Goma. Meya w'umujyi wa Goma Bwana Katembo Kayikole yatangaje ko impunzi zose zigomba gusubira mu mihana zaje ziturukamo cyangwa se mu bice zaje zihungamo imirwano. Ati impunzi ziri mu mujyi wa Goma turazisaba gusubirayo mu bice zaje zihungamo, dore ko Nord Kivu ibice binini bigenzurwa na FCM23 hari umutekano uhagije. Ati rero musabwa gusubira mu byanyu, turabizeza ko turi gukora ibishoboka byose ngo umutekano ugaruke 100%. Naho muri Goma umutekano nuko wamaze kugaruka, abaturage basuye muri activite zabo za buri munsi. Amashuri nuko yasuye kandi gufungura, amashuri amwe namwe hafi ya yose nuko yaje gusubira kandi gufungura. Ikindi nuko kandi bari kugenda bagarura uburyo umutekano wagaruka, ndetse n'amabanki amwe ngo hagiye kuganirwa n'abashinzwe cyangwa se n'abahagarariye amabanki ku buryo nayo yafungura bidatinze. Eka tujye mu bijanye n'urugamba, nuko M23 yamaze kwigarurira centre ya Kalehe yose, territoire ya Kalehe yose ubu ikaba iri mu maboko ya M23. Bakaba basatiriye ikibuga c'indege ca Kavumu. Hari amakuru atugeraho yemeza ko ikibuga c'indege ca Kavumu bari ku birometero 3 n'iki kibuga c'indege, ariko na makuru tugikurikirana turaza kubagezaho uko bizaba bimeze, ntago tuyagazeho 100%, turacayatohoza neza tuze kuyababwira. Murabizi ko Umubanji TV tubagezaho amakuru yizewe kandi twabashe gutohoza neza tukamenya ko ari ukuri, niyo tubasha kubagezaho. Ariko aya ngaya ntabwo twabihagararaho 100% ngo tubatangarize ko ari ukuri. Ni amakuru tubabwiye ko tugiye gukurikirana tukamenya ko ari ukuri cyangwa se ari amakabya nkuru. Reka tujye mu mujyi wa Kinshasa. Nuko hari abasirikare, bamwe mu basirikare bakomeye barimo General Major ndetse na Colonel bakatiwe igihano c'imyaka 3. General Major Bruno Mupenzo na Colonel Patrick Mboma nuko bamaze gukatirwa igihano c'imyaka 3, igifungo c'imyaka 3, nico ubucamanza bwa gisirikare bwabashije kubakatira. Aba rero barashinjwa ngo kunyereza imishahara y'abasirikare, ndetse hari umwe uyu Colonel nako General Major Bruno Mupenzo ngo yagiye afata imbunde akazigurisha n'ingabo za FDLR bakamuha amafaranga. Bashinjwa n'ubwambuzi, aho bambura abasirikare bakabambura imishahara bakayigwizaho. Naho hanze ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, igihugu ca Chad ngo ceme gutanga ingabo nyinshi mu gufasha igisirikare ca Kongo FARDC mu kugwanya M23. Chad iratangaza ko ngo izaha igisirikare ca Kongo ingabo zigera muri 782 mu kufasha FARDC kugwanya M23. Naho Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa aratangaza ko ngo
misiyo ya Sami DRC, ingabo ziri mu itsinda rya Sami DRC ngo rigiye kuvaho, ngo akaba hashakishwa inzira y'ibiganiro za Rwanda muri Angola ndetse na Nairobi muri Kenya, ngo akaba abishigikiye ndetse ngo akaba yarishimiye n'imyanzuro hagati y'inama igize ibihugu by'umuryango wa EAC ndetse n'ibihugu bigize umuryango wa SADC, ngo akaba yarabyishimiye. Uyu mugabo mu by'ukuri aragenda agaragaza uburyarya. Mu gihe atangaza ibi ngibi haravugwa ko hari ingabo nyinshi zaciye i Bujumbura, ngo zikaba zambutse i Bukavu gufasha ingabo za FARDC mu kurwanya M23, ngo gukumira M23 ngo itazafata ikibuga cy'indege cya Kavumu.